Returning to the Merrie Monarch Festival from Kamuela, Hawaii, under the direction of Na Kumuhula, Nani Lim Yap, and Lealoha Amina. Hula Halau Nā Lei o ka Holoku. Their mele, Hohonu Mahiki, describes the ancient district of Mahiki in the wetland forest of Hamakua. It is said that from here, Kamo'i Kamehameha the Great gathered many of his famous warriors. Hena na a ela i. aʻela i luna o ka lae. Haia, haia la e, a haʻehia i e hili e. Hula Hālau Nā Lei o ka Honokū.